Дьиэҕэ киирбит. Сын сарсыарда э 12-гэ көтөбүн. Э? А так портка уже уоҥҥа киириэм эрийэрдэ международный рейс. Хасын мин ханнык эрэ дойдуга көттүм. Бу турар отелим. Маннык курдук территориялаах. Бу курдук. Мин бу кэннитигэр сылдьабын. Номердар хомуйааччылар. Миэнэ 208 диэн. Ону көрдөрө бараары гыммытым. Киирэбит. Так. Үчүгэйдик дуу. Уже манна кэлэн баран сынньаммытым, сыппыта түспүтүм. Онно буоллаҕына сейфа баар. Манна ой, манна холодильник баар. Бу манна Кэһии дьэниэбин эт уонна халбаһыы. Онно часок уураллар эбит. Так, маннык курдук. Бу мин таҥастарым. Уонна оннук курдук вид из окна. Бу курдук телевизор баар. Манна туалет көрдөрөбүн дуоҕут. Манна эмиэ туох зеркало баар. Маннык курдук. Бу напитоктан хаалахха напитоктар хлеб, варенье, джем, мед, яблоко, груши, сымыт, манна вареники баар эбит, сосиски, каши, э, омлет, уоллаанан соусы, каша рисовая, бульон куриный, так, молоко баар эбит, ээ, маннык курдук астар, колбаса, хлеб и овощи. Овощи бу курдук. Маннык завтрак ыллым. Хааһы, кофе, морс, бутерброд уонна салат. Рисовай хааһыларын боруобалыахха. Наһаа үчүгэй буспут. Наһаа үчүгэй да утуйан, сынньанан турдум. Оронноро сып-сымнаҕас, матрастара үчүгэй баҕайы эбит, сыттыктара эмиэ наһаа удобнай. Эбээм бэйэбэр оҕолонон баран бастакыбын соҕотох утуйан көрдүм бүгүн. Биир сыл икки ый буолан баран. Мин бэйэбэр бу хаатына оҥоһуннум. Спасибо. Ой, какой большой оказывается. Онно джемлокка. Босхо трансфер кэлиэхтээх 9 аҥаарга. Ону кэтэһэ сылдьабын. Аэропортка сылдьабын. Регистрацияҕа ыксы-ыксы баран иһэбин. Рейсим 11 аҥаартан вылет. Миэнэ 9 40 буолла. Кэллим. Ээ, бизнес диэҥҥэ турар эбиппин бытта. Дьэ контроль аастым. Барытын ааһан бараммын выходпын көрдүү сылдьабын. Так, туох баарый? Паштет индейка, салат кукурузалаах, сливочное масло. Көрүстүбүт! Привет! Айанньыттарга. Интригалаан интригалаан баран ханна кэллим? Кимиэхэ кэллим? Сахалары атаардыбыт бардылар. Аха. Чэ, бардыбыт. Кыбарытта. Онно тохру Самый большой красивый аэропорт диэн буолар Аха. Үчүгэйдик. Батарейкам бүттэ. Билигин туохтаан бары ииттэрэн бараммын өссө тахсыам. Дьэ, аччыктаан аҕай кэллим. Онлайн, онлайн бэйэбит регистрациялана турабыт. Анталия. Дөрө көрдөрө. Турецкайды ыытан диэбэтим. Туох диэтэ, биһи Анталия барыһыбыт, короче. Маннык атаххын суунаан эбит манныкка кэлэн. Олор маннык курдук. Атахпын Мунаны кылан соттум. Путешественница салгыы айаннаан ийэбит. Хайа уубут? Кэлиэ билигин кысытыһа турар. Ээ диэ. Ууллубут. Дальше Анталияҕа көттүбүт. Тоҕо көттүбүтүй диэн Тоҕо көттүбүтүй? Ай, асын. Защита будет проекта Министерства культуры Турции. Онно мин была көмөлөһө барыстым. Режиссердар выступайдылар. Онно бу туохпут подругабыт кини проега буолар. Онно мин көмөлөһө бардым. Ол быһыгар турецкай дысын выступайдыхтаахпытын диэн курдук. Аны бэлэмнэйим тутугум тоҕо билим билимниэхпин наада короче. Чакытаат билимнэ. Değiştirdim aha. Айка. Tamam. Yöntem toplam 400 bin. Düşünüyoruz. Bu belki biraz a, yüksek olacaktır. Ben kendi param koyabilirim. Şu an %20 ortağım ama e, gerekirse kendi bütçemden daha fazla para koyabilirim. А, Şu an ben... Eh, бардыбыт. Бардыбыт. Айуу, чук хаала ыстыбыт. Дэриэбинэйбин көрөн бараннар справка иһин көрдүү ыстылар. Ону сүүрбэ сэттис нэдиэлэ диэн быыһанныбыт. Инньэ гынан бу баран эрэбит. Turkish Airlines. Манна билигин сытан эрэммин айанныаҕым. Этон үөһээ көтөн таҕыстаҕынан сытыаҕым. Үчүгэй баайбыт бу туох Экраҥҥа шөбөтүк быһаараллар эбит барытын. Сэндвич. Йогурт бүлүүтэрэ көтөрдө. Хашытахаталлар эбит. Сэндвичтэрэ минньигэс иппитии. Анталияҕа кэллибит. Такси ыла турабыт. Кэллибит. Аһаҕай. Аһаҕай быһалаах. Хабыс-хараҥа орто көстүбэт. Атыырбытыгар кэллибит. Марианналаах регистрацияҕа тураллар. Миигин бэриэминэй дии-дии иннитигэр анньан иһэр, онно илдьэн олордун диэн иһэр. Ону быһараазы аҕаланнар маннык олордулар, сынньан диэтилэр. Nasıl sarılmak istiyorsunuz? Burada sunumumuz var da bugün toplantımız var. Короче, Туох үүнэ турарый даа бу? Абрикос диэн курдук персик бу. Бу наһаа крутой отельга кэллибит. Манна билигин Марианналаах защиталыыллар. Хайа? Киирдибит да? Самый главный Ва, киирдэ да? Мин культура. Хайа төһө долгуйаҕытый? Heyecan var mı? Çok. Долгуйар Кытаатан кыргыт. Тоҕо да? O долгуйар Олар киирэллэр. 10 киһи комиссия баар. Тахсыбыттарын кэнниттэн ыйытыым. Приветтерин. Дьонум киирдилэр. Мин таһыгар кэтэһэн олоробун. Баҕар киирэммин эмиэ устуом дии санаабытым. Ону списогынан эрдэттэн барыта хайаммыт эбит. Били заявканнан 10 киһи комиссияҕа көрөр эбит Минкультура Турция кэнэ. Билигин онно кэпсии киирдилэр. Мин буоллаҕынан бу бастакы этээскэ кэтэһэн олоробун. Билигин 15 мүнүүтэннэн тахсаллар үһү. Ону кэтэһэбин. Хайа, хайдах ааста? И, а, үчүгэй. Үчүгэй да? Да? Кэпсээ. Göreceğiz bilmiyorum. Gelir misiniz lütfen? Lütfen. Tamam. Буоллаҕына фрукты, овощи. Овощи ыллым. А, Бу Bu буоллаҕына böreği de bir alabiliriz. Оннук бутерброд Yok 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 bu böreği. Бар. Ыллыбыт. Хортуоска баар, баар, омлет баар. Көрүөм. Başka yumurta var mı? Sadece bu mu? Манна туох баарый? Ээ, маннык баар эбит Маннык ыллым. Чэ барыахха. Сыр ыллым. Ол бу туох баарый? Бу десерт. Bu yogurt var. Ва, иннэ. Араас үрүҥ ас арааһа баар эбит. Үрүҥ ас арааһа, компот, арыы, сыр. Аа, бу туохтар эбит. Маннык били сухой завтрак. Ой, эриэхэ баар эбит. Эриэхэттэн ылбыт киһи дуу? Мин боруобаҕа маннык туох ыллым? Миин ыллым. Оҕуруот аһа ыллым. Маннык, уонна маннык. Завтрактыы олоробут. Тугуй бу Маленна? Simit диэн. Аны буоллаҕына туох дииллэр туураттар. Инфляцияны бу манан билэллэр. Сыаната төһө буолбутунан диэн курдук. Биһиэхэ хлеб курдук да? Аха, тутус курдук. Ассыарда успейдан аһаабатах оннор бары иһэннэр туһаллар. Ханна баҕар туһаллар. Ону маны кытта, тугу барытын кытта сиэн. Бараньаны кытта, арыыны кытта, ньүөтү кытта. Так, отельбытын обзордуубун. Хоспутун уларыттыбыт. Маннык курдук киирэҕин. Бу ыскаап. Маннык киирдэххэ буоллаҕына бу өттүтүгэр бу кухоннай. Отель буолуо да бу апартаменты диэн этэ дуу. Ону олус остуоллаах, олоппостордоох. Бу өттүттэн буоллаҕынан маннык курдук көстөр Так, баран анараатаххына көрдөрүөм. Манна ас астаныахха сөп, иһитин хомуоһун барыта баар. Чай, кофе, холодильник барыта баар. Манна буоллаҕынан ванна, аха обзордуу сылдьабын бэ Туохпут маннык курдук. Хоһум Evet ama hangi elimle? хоһум буллааны маннык курдук. Hey. Hello. Taşınıyoruz. Курдук. Тахсыбыт. Манан лифт турар. Маннык лифтаах. Бу ону үөһэ тахсар. От души маннык эҥин. Вот. Балкоҥҥа чай иһэ таҕыстыбыт. Оо, көстөр. Хайалар бааллар. Онтон бүттүтүгэр буоллаҕынан ол туох бар бассейммыт бар. Сынньалаҥ аҕаланна. Киэһэ 5 чаас буолла. Таһырдьа өрүүкээтэ, 24 25 градус. Приветтерин. Приветтерин. Баран иһэбит. Сатыы. Чугаспыт мантан 800 метрэ дии муорабыт. 800 метрэ быһалаах. Тоннубут аҕай биһиги. Бассейннаан бараммыт тоҥнубут. Уонна туохха бардыбыт. Муора көрүөхпүт, өтүөлээбэппит. Средиземное море. Средиземное мораны көрдөрөр. Дии. Ой, наһаа үчүгэй дии бу. Биу. Туох эбэккилэр эбитэ буоллар. Били барыта кинилэр туохтара. Араас ириис арааһа дии көрүй. Ну, чечевица инде курдук быһыылаах. Да? Маннык иин астара боруобалыахха наада буолаа. Сүт үүт да. Сыыр арааһа баар эбит. Дии да. Сыаларбыт бу кэллилэр. Иннигин да билэр астарбын көрөммүн. Наһаа үчүгэй дии туох арааһа. Туох диэн этэй? Выбор бөҕөтө. Маннык били фасоль Игин диэбит. Биһиэхэ маннык олох киһи көрдөөтөҕүнэ уох дии Хайалар уонна муораҕа кэллибит. Муорабыт. Аха. Var mı? Biraz açabilir misiniz ha lütfen arkadaşım? Video çekiyor. Uzaktan uzak yerden geldi. Это мидии фаршированные. Сейчас попробуем. Ням-ням-ням-ням. Nasıl bir маны? Да. Биһиги олорон эрэн мидия иһэн эрэбит. Кутугастын. Потом Лимон тугун кутаҕын. Аха. Оны маны гынан баранган, гынан баранган сен кэбиһэҕин. Үчүгэй. Так. Ыллын. Арыйдым. Арыйаҕын. Биир өттүк хаалар. Истээх Ложка ыйында. курдук аха. Бу Итигэр биирэ. истээх уну видеолаах. Маны кыпкыратык кутуом. Лимон соҕун куттун. Элбэх оҕотук Э, о. Элбэх куттум да? Элбэх соҕун кутуохха сөп диибин. Аха, мин аҕайаах кутабын. Аха. Изжогалыам диэммин. Ой, кэрэ. Хайдай. Манна кырдык специалыылар эбит сөп. А так нормально буолааччы диэххэ. Ну, эмиэ чөй хаҕыс, чөй ха. Кыракыйдар минньигэс баайылар. Сарыйыахха. Ой, маннык түбэстэ. Маннык арыллан хаалла. Атын Аа, маннык гынабыт. Манна маннык ылан ложка курдук баһан ыллын. Хадай. Көбәди. Ачыктаабыт өппүн. Ачыктаатыбыт аҕай аһаабан. Уора булун аһыахпыт. Муораҕа кэлэммит олоробут. Наһаа үчүгэй салгыннаах. Уонна тыаһа наһаа үчүгэй. Наҕай олоробун оҕобун кытта. Наһаа үчүгэй дии. Биһиэхэ маннык паара буолла. Пальмалар, кып-кырачаан пальма бар. Улахан оҕустар бааллар. Hoş bulduk. Ханна олоробутуй? Итиннэ. Ол ол онно. Аха, манна олороккут. Хайдаҕай? Шөбәй. Aldınız değil mi yani? Evet, ben эйиэхэ манан ылбытым ээ. Аа, ота мин маны итого маны ыллыбыт диэбитим дьи. Да? Аха, ча буоллун. Диэхпит. Хайыаҕым. Bu nedir? Sirke mi? Hayır yağ efendim. Yağ mı? Дьэ. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Тэрэ бу лапсабытын амсайабыт. Овощи. Маман, курдук Пицца таар бына меня стягныбы. Бу кинне растара. Наши. Krema gibi. Улахан баайбыт порциялара. Аһаан бүтэн бараммыт таҕыстыбыт. Ол рестораҥҥа хаалбыт. Онно бу муора кытыытынан Бу от мас бөҕөтө тыланар. Ыналар үчүгэй баайбыттар. Бу холобура үскэ төгүллүүгүн. Олук токкуобай Түөрдүн токкуобай дии наһаа үчүгэй. Уонна маннык курдук. Бу овощи, фрукты ыната үчүгэй баайбыт дии. Завтракка диэммит туох көрө сылдьабыт. Бу турактар хайаан даҕаны турецкий завтрак диэҥҥэ маннык оливка тутталлар эбит. Ээ бу эт сыанатын көрүҥ эрэ. Холобура бу үс тыһыынча буолар буоллаа дии почти. Почти үс тыһыынча курдук буолаллар эбит сыаналара. Завтракпытын ыллыбыт. Онно дьиэбитигэр хатыы баран иһэбит. Мантан аҕыйах миэтэрэ. Бу завтрактыырбытыгар диэн хас да күннээх продуктабытын ылынныбыт. Бу барыта сыаната бу сылдьар 1008 мөһөөх буолла. Бу буоллаанан үскэ төгүллээн кэбиһэҕин. Итини так тугу ыллыбытый? Ханта аҕалыыбытый? Манта аҕалыахха. Бу буоллаана ким диэний Марьянна? Айран диэн туох курдук үһү? Кисломолочка курдук. Буолла мин чай ыллардым. Бу туох оливка, сарсыарда завтракка. Бу барыанньа завтракка. Хасын көрдөрүм хайдах завтрагын. Бу кыракый черри помидордар, клубника. Дьэ бу от мас бөҕөтүн ыллыбыт, руккола да ыллыбыт. Өссө туох баарый? Руккола эрэ да? Так, маны ылланан бу маннык фисташковай туох эрэ сладость чайга хайыахпыт. Бу ыллаанан эриэхэ завтракка кофе, сок, апельсиновай. Бу туохпут туох этэй? Отон курдук. Сыаната манна чэпчэки. Аха, бу була сыр турецкай. Так, бу булаанан сымыыт, уопсайа, бу аата хас штуканый да? 15 штука киирэр да? 15 штука киирэр. Бу буллаана арыы, халбаһыы курдук э. А, ветчина. Бу элбэхти. Баян элбэх баай. Биир эрэ киилэ буолбатах курдук да. Бу тугуй да? Короче, кисленькие такие, какие Помидор да. Яблоко да. Как можно сказать да? Аа, хасын боруобалыахпыт. Онно маннык өссө зелень ыллыбыт. Буоллаана килиэп, батон. Марианна вот бирээнньик ылла, бирээнньик булан үөрдэ аҕай. Нуччалыы, ааһа, нуччалар сирдэрэ булан, уонна маннык лаваш. Манна хаста лиис. Ой, элбэх паай лаваш киирэр эбит да. Дии? Элбэх паай лиис баар эбит, халыҥ оҕус. Вот, уонна бу барыта сыаната где-то 4000 да? Биһи хаччыбытынан, аха, биһи хаччыбытынан 4000 курдук. Бу өссө сыаналаах маҕаһыыҥҥа арыттыбыт. Баата. Так, Марианна билигин. Турецкий завтрак диэни бэлэмниир. Аты турецкий да болууда туох Отон хайдах аһыылларын, хайдах ассыардааҥҥа завтрактарын оҥостоллор эбитий диэн. Ону бэһэ барытын ылбыппыт көрдөрбүтүм. Онно Үтүө ассыардаран билигин бастакыбын турецкай клубниканы амсайабын. Түргэнник амсай. Аны минньиэсти да. Туга сезона Сезона ровно. Даже кускайга маннык буолбат ээ. Хадыр кырдык кислинкалаах буола биһиэхэ. Манна бэйбин Наши. Чар көрдөр эрэ да бу тугуй? Буллаана чай листовой. Муннааҕы Заварка. Муннааҕы чайбыт. Ону маннык Чайдиктарын көрү бу манна бу оргуйбут укутаҕын. Аха. Онно маннык холбоон кэбистим тоҕуска. Билин оргуйбутун кэннэ иккигэ түһэрэн кэбиһим билибиккэ. Аа, ону маннык кыралаан тэптэрэ тураллар. Мин дьиэбэр маннык чайник баар буолла дии. Мин бидде да чай, мин чай испэппин улахан. Вообще практически диэбиккэ Ата буллаҕына бу курдук кинилэр кэл миэхэ дьиэбэр монтаж син буолар буллаҕа дии. Туруктар кэлэллэр үлэлиибит хайыыбыт. Кинилэр дьоло бартын бу чайниктарын бэйэлэрэ аҕалбыттар миэхэ дьиэбэр мин вообще чэй испэппин. Аны буллаана маннык гынан баран күнү быһа аны бииргэ турараллар. Баар халаас чэйдэрэ баар буоларына. Маннык ылан барар эбиппин. Так, биһиэнэ буоллаҕынан бу апартаменты диэбит курдук квартира снимайдаан ол иһин бэйэбит бартын астанабыт, аспыта тылһабыт. Онон бу Марианна сарсыардааҥҥы завтракпытын бэлэмнээтэ. Турецкай диэҥҥэ маннык сымыыт, оливка, хайаан даҕаны оҕуруот аһа, сыр, фрукта, килиэп уонна маннык сладкай баар буолар эбит. Сыр, сыр, аһа, барыанньа, мүөт деген итинник арааһы хайыыллар эбит. Мин кофе иһэбин. Мин кофе испитим уже. Мин чай иһиэҕим. Тэри чайбыт үчүгэй буолла. Бу үөһэ өттүтэ заваркалааҕа. Онно аллараа өттүтүгэр туга да Оргуйбут кутаҕын. Дьэ. Уонна минньигэстик аһыахха.